membuat video tutorial nge-crimping kabelan. Sebelumnya, perkenalkan anggota kami. Dari saya, Imelda Skarmenda dengan NIM K3525028. Saya Kisma Dianutami dengan NIM K3525026. Saya Aurea Dewa Putri Diana dengan NIM K3525021. Dan saya Bakteri Karyana dengan NIM K3525088. Yuk, tonton videonya. Langkah pertama, siapkan alat dan bahan untuk crimping kabel. Yang pertama, kabel LAN. Yang kedua, konektor RJ45. Yang ketiga, pengupas kabel LAN. Yang keempat, tang crimping. Dan yang kelima, LAN tester. Ambil salah satu ujung kabel, lalu paskan ke area potong pada pengupas jaket kabel. Potong kira-kira 2 cm, lalu putar alat ke arah ke depan, cukup 1 kali putaran. Nah, setelah itu tarik luaran kabel. Uraikan kabel terlebih dahulu sebelum disusun sesuai urutan crimping kabel strike. Nah, setelah terurai semua, bisa diluruskan terlebih dahulu. Jika kabel sudah tersusun rapi, potong ujungnya agar panjangnya sama dan mudah dimasukkan ke dalam konektor RJ45. Setelah dipotong, masukkan kabel ke dalam konektor. Pastikan urutannya tetap urut, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Pastikan kabelnya mentok ke dalam konektor. Setelah itu, kunci konektor menggunakan tang kunci. Pastikan sebelum ditekan, kabel tetap mentok pada konektor.
Lalu krimping ujung kabel yang satunya dengan cara yang sama. Langkah yang terakhir yaitu uji kabel menggunakan LAN tester. Jika lampu indikator 1-8 menyala semua, maka krimping kabel berhasil.